Ćao drugari, javljam se opet iz Pirota. Danas sam bila na izložbi humanitarnog karaktera, to jest na aukcionoj izložbi u galeriji Čedomir Krstić. Izložba je organizovana za dečaka Mihajla Stamenkova koji boluje od Dišenove distrofije, to je vrlo teška i vrlo retka bolest. Njemu je potrebno oko 400.000 eura kako bi izvršio operaciju. I pirotski umetnici su se okupili, organizovali i danas je bila prodajna izložba, to je aukciona izložba. Više umetničkih dela je prodato i to mogu reći po dobrim cenama. Prikupljeno je dosta novca, tako da zaista mi je danas bilo zadovoljstvo da budem među tim ljudima. Malo smo se i zabavili uz pesmu Dragane Branković i priču Danice Mitić na našem lokalnom govoru. A na kraju ovog videa vidjet ćete i broj na koji možete da pošaljete SMS poruku za Mihajla, pa hajde da se svi lepo potrudimo i da skupimo taj novac koji mu je neophodan. Ćao! My baby don't care for clothes. My baby just cares for me. My baby don't care for cars and races. My baby don't care for out on the places. There's still a reason that he's style. Even Lena Turner's smile, something he can say. My baby don't care, no, see, my baby just cares for me. Ma njuj se odi nju, svako se ti lepo Bojani poznao, mene da slušaš, pa nema li brata podaleko od njega? Što ti je zov za tova devojče sine, pa ti si mnogo mira, to ne za tebe, tova je čepato, ne idi mnogo daleko, pa gledaj mi se srete koliko se muži ovaj više sa svim. A i mačenjo, i mađijarka, i ljuta ko šušpan. Nema da bude podobranio na. Ponesu te sinko sa nešto zaranile, će te nakaraju slepču da se karaš sa smačim paštu. Ne vidiš li da Čopčo nema ništa od čoveka. Partine, malečko kako bočarnu gradinicu, kako čeberačko i pečutka, a svi caca. I kupani, kupice i površtanje. Zetar će modnu bebe i čeka da poglede. Ja mi sve mačo tema, če dojde vreme da čuvališ, snar će ti bude, u oči će se gledati. Ne izdumuj se, ne naodinjuj toliko mane. Nikoj se do sad ne je odružali, a svači se je povali. Kude ide na smenu i svako mu kaže dobra sreća. Svako mu se nasmeje, svako mu kaže dobro reč. Sirotinsko li je, mnogo manej. Gazdinsko je ubavu i kad je čorap. Malečko grmence, ama slatko varence. U malečku se kutiću zlatoču, za te groša, a za mene dobra. Neko je tova svata